Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan selamat tengah hari. Bersama kita adalah Encik Imran dari Suruhanjaya Security Malaysia dari position seni eksekutif. So Encik Imran, kami dari Uni KL MIT dan kami ingin membuat interview untuk course network system management, dan interview ni kami akan interview pasal IT background untuk company Encik Imran. Jadi soalan pertama daripada saya, data center dekat company Encik Imran, dia gunakan jenis server apa? Okey. Kalau ikutkan sekarang kita dalam proses untuk bukan proses lah, sekarang punya environment mostly server akan host dalam satu server yang mana kita akan jimatkan ruang data center. So satu server tu dia akan host several virtual servers. So dari situ kita dah jimat space, and then the server tu dia punya performance agak tinggi lah, macam in terms of space ke capacity, memory, so semua tu dah ada. So in case kalau tak cukup size ke apa, boleh tambah daripada satu server tu sendiri. Okay, faham. So kalau jenis produk saya tak boleh expose lah sebab dia is a part of confidential punya privacy. Okay, terima kasih Encik Imran. Lagi saya nak tahu juga dia gunakan networking apa? Networking in terms of produk ke dia punya protokol ke macam mana nak tahu tu networking dia? Lebih kepada protokol lah. Protokol. Basically mostly environment ni yang kita guna ialah static route lah. Kalau dekat certain several punya parts. So kalau in terms of infrastructure punya routing ada, tapi saya tak tahu detail dia lah. Sebab bukan under saya punya management. Saya tak handle produk routing sangat. Saya faham Cik Imran. So untuk soalan yang kedua pula, saya ingin tanya tentang database. Database apa yang company Cik Imran pakai? Okay, database kita ada. Dia ada host dalam satu server database, tapi jenis database tu bukan under saya punya handle lah. So saya tak tahu very details. Database ada banyak jenis, so dia tak tunjuk lah, tak expose. Okay, jadi yang database tu apa kegunaan dia? Untuk employees ke? Untuk customer? Kita guna macam-macam. Ada untuk web application punya database, ada untuk internal punya usage, ada, semua ada. Data semua ada. Okay, Cik Imran, jadi yang cukup untuk soalan nombor 2. Kemudian saya teruskan ke soalan nombor 3. Jadi program apa atau application apa yang company Cik Imran gunakan dalam network? Application untuk monitor kan? Untuk monitor, untuk segalanya. Okay, kita ada produk yang guna untuk monitor network. So dari situ kita boleh monitor bila dia up, bila dia down, berapa banyak bandwidth keluar, berapa banyak bandwidth masuk, semua ada. Tapi program dia, jenis program, saya tak tahu. So Cik Imran tak boleh nak terangkanlah apa produk yang program yang digunakan. Program dia ada, tapi kalau saya expose is a part of data leakage lah, so saya tak tahu saya boleh cakap ke tak. Okay, faham Cik Imran. Jadi soalan yang seterusnya ini lebih kepada organisation untuk company Cik Imran. Saya nak tanyalah siapa director, saya punya vice director company Cik Imran. Okay, sekarang ni kami punya director is main director, chief director on top of this company is Syed Zain Zabbar. Dan under Syed Zain ada banyak deputy chief executive. So salah satu chief executive is
department saya punya ni lah, branch. So dari situ dia bagi lagi ada banyak department, which is IT department, cyber security and analytics lah. Okay, so saya is a part of IT department which handling internal user. So dalam department tu sendiri ada around 30 to 40 employees lah for my department only. Others saya tak tahu. So anggaran dalam satu company tu ada berapa Encik Imran? 600 hingga 700. Okay, faham Encik Imran. Okay, untuk soalan seterusnya saya akan serahkan kepada Hasman untuk beri perangan untuk Hello, soalan dengar? seterusnya. Dengar, Hello? dengar. Dengar, okay. Hello. Okay, soalan seterusnya, apa servis Encik Imran dekat company Encik Imran? Apa yang Encik Imran buat? Servis company ke servis saya Servis sebagai company. okay. Security Commission sebenarnya company ni is one of the badan berkanun which is under Ministry of Finance. Kita report ke Ministry of Finance lah. So under kita is actually more to investor. Macam bank negara, bawah dia bank. Macam Securities Commission, bawah dia semua investor company. Macam bursa. Bawah bursa lagi ada banyak lah. So actually apa tanggungjawab kita ialah actually kita protect investor ni. Kita ada law kita sendiri. So kalau siapa-siapa yang tak regulate under kita, dia tak kemungkinan boleh masuk dalam macam kena justify lah orang yang tak ada regulate under Security Commission ni. Okay. So siapa yang macam investor, kita boleh monitor macam kalau orang tu is actually following the rules or not. Okay, soalan seterusnya. Contoh kalau server down, apa Encik Imran punya backup plan atau disaster recovery plan dia? Okay. Kalau server down, mostly kita ada backup dekat DR lah, disaster recovery, which is not in our building, dekat grid lain. So bila server tu down, ada backup server dekat DR yang akan pointing juga ke kita punya production lah. So kemungkinan dia punya downtime tu is less lah. Okay. Okay, soalan seterusnya. Bila masa company Encik Imran buat maintenance dengan dia punya kekerapan diorang buat untuk backup. Bila masa tu saya tak tahu, tapi kekerapan kita orang dalam setahun kita akan buat half yearly. So every half yearly kita akan buat power maintenance lah. Basically macam bila kita buat maintenance, bukan network saja, electrical pun ada juga at the same time. So masa tu memang kena concurrent lah event. Okay, selalu maintenance cost tu berapa? Okay, maintenance cost ni sebenarnya involving commercial punya part. So saya tak tahulah costing dia berapa. Okay, seterusnya saya bagi dekat ni ya, Nain tanya soalan seterusnya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Okay, saya nak tanya soalan saya, adakah company Encik Imran menggunakan sebarang IoT dan kalau ya, apa fungsi IoT tu dalam masyarakat Encik Imran? Okay, yang saya faham lah. Maybe kita boleh cakap lah pasal IoT ni kan. IoT ni dia macam benda yang tak ada part of network dan kita masukkan, betul tak? Untuk record, monitoring semua kan? Betul? Yes. So saya rasa sekarang ni yang very practically yang mostly company guna is actually monitor temperature, humidity ya. Kalau ada tak kena ke trigger dia punya threshold, kita boleh aware lah benda tu. So itu je lah yang saya faham kalau it's a part of IoT. So kalau dalam environment saya,
temperature saya tak sure ada dalam IoT ke tak, tapi kita bila tahu temperature tu heat threshold, so kita aware. So saya assume kita ada lah IoT untuk temperature. So kalau benda lain saya tak sure lagi. Saya tak tahu ada ke tak. Okey. Soalan seterusnya, dalam segi network, benda apa yang penting dalam syarikat Encik Imran? Dan Okay. kalau benda tu lumpuh dan berhenti, apa yang akan terjadi? Okay, mostly benda ni semua mostly event ni mostly companies dia aware akan down. So in order to prevent benda ni berlaku, kita some teams need kena ambil peranan lah. Macam contoh firewall down, tak mungkin kita kena ada satu firewall je. So possibly at least kita kena ada dua lah, satu active, satu standby. So in case salah satu down, ada backup lah untuk prevent from kita nak ada redundancy dalam environment network tu, which is high availability lah, termasuk juga dekat core switch semua. So bila benda paling penting, okay. So operation kalau berhenti, mostly kita tak berhenti lah sebab kita keep monitoring. So kalau ada benda jadi, kita akan cepat-cepat lah investigate benda tu. Selalunya kita dapat resolve dalam less than 30 minutes lah, kejap ni, tak lama. Okay. So soalan seterusnya, berapakah kelajuan internet yang digunakan oleh company Encik Imran? Okay. Kalau in terms of bandwidth, bukan under saya punya management, tapi bukan under saya punya responsible, tapi kalau internet untuk satu company tu so far saya assume less than 300 lah, less than 300 megabyte. Okay. Soalan seterusnya ialah adakah syarikat Encik Imran menggunakan sistem remote work ataupun work from home? Macam mana melaksanakan benda tu? Okay, kita ada implement benda ni, which is VPN lah. Kalau VPN tu kita macam kita pointing ke satu gateway, which is company ni punya gateway. So bila dah access, firewall sendiri yang akan buat kerja dia lah. Boleh VPN user boleh access ke mana kan. Dari situ memudahkan lah orang yang work from home. Okay. So saya pass soalan kepada Raja. Okay, Cik Miran. Hai. Hai. Okay, seterusnya soalan daripada saya. Firstly, apa contoh example disaster yang pernah berlaku dalam company tu? So far tak ada lagi disaster berlaku, tapi kalau selalu benda ni berlaku power tripping lah, kalau yang saya faham lah, selalu yang kat environment kita, sebab gempa bumi tak mungkin ada. Kalau banjir, mostly data center sekarang semua bangunan tinggi, so tak hit. Itulah yang disaster yang berlaku. Kalau data rosak ke server rosak tu, kita guna ni lah, backup. Okay. Backup dekat disaster recovery punya site. Okay, last questions. Apa jenis security atau protokol yang digunakan untuk secure company Encik Imran? Okay, dalam company ni kita ada banyak jenis bukan produk lah, security features yang kita implement lah, which is firewall, intrusion prevention system, IPS, web application firewall untuk protect web application daripada internal,